Арай биир дьыл үрэххэ кыргыттары фермаҕа сүөһү көрдөрөн таһаарбыттар. Саҥа ону үтэрбит кыргыттар эбит. Кыргыттар сүөһүлэрин көрөн, киэһэ чүмэчи уотунан ону-маны кэпсэтэн, дьээбэлэһэн, күлэн-үөрэн баран утуйар эбиттэр. Биирдэ ол курдук олордохторуна аттар туйахтара чабырҕаһан тиийэн кэлбиттэр. Арай үчүгэй баайы уолаттар киирэн кэлбиттэр. Билсиһии буолбут. Уолаттар ат көрдүү сылдьабыт, сылгыһыттарбыт, тоҥнубут, ириэриҥ диэн буолбут. Кыргыттар үөрэ түспүттэр аһаппыттар. Онтон оонньуу буолбут. Оччолорго кыргыттар хаартылаах эбиттэр. Дьээбэ-хообо, син оонньуу буоллаҕа дии. Онтон биир кыыс хаартытын остуол анныгар түһэрэн кэбиспит. Ылаары төҥкүйэн көрбүтэ, доҕоор, уолаттар бары атахтара сылгы туйахтара эбит. Кыыс эрэйдээх тахсыбыт, куттанан тугу да эппэтэх, ол үрдүнэн арай уолаттар турбуттар уонна тугу да саҥарбакка баран хаалбыттар. Онтон ол кыыстара иһирэн турбут: «Миигин хайаан да ыла кэлэллэр, миигин ыытыҥ» диэн. Онтон сотору буолбатах, ат туйаҕын тыаһа олорор дьиэлэрин тула сүүрэкэлэспиттэр. Кыргыттар кыыстарын сатаан туппатахтар, бииринэн миигин ылбатахтарына барыбытын диир үһү. Тахсыбыт, кэлбэтэх, кыргыттар куттанан тахсыбатахтар. Сарсыҥҥытыгар биригэдьиирдэрэ кэлбитигэр кэпсээн тоһуйбуттар уонна ол кыыс эрэйдээҕи наһаа ырааппакка эрэ өлө сытарын булбуттар. Тула ат туйаҕын суола бөҕө. Онтон дьоннор эппиттэр ити үрэххэ 5 дуу, 6 дуу сылгыһыт уолаттар үлүйэн өлбүттэрэ диэн.